Bien, fíjense, en este video vamos a ver, ¿verdad?, otro modelo cardíaco, como ya hay varios videos en el canal, pero vamos a dar un enfoque sobre la sincronía que hay, ¿verdad?, entre los ruidos cardíacos y las sístoles, ¿sí? Entonces, recordemos que la R1, es decir, el primer ruido cardíaco, corresponde con el cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, la mitral y la tricúspide, ¿sí? Luego se va a dar la sístole, es decir, la contracción de ambos ventrículos, ¿verdad?, y posteriormente el cierre de las válvulas semilunares, es decir, la aórtica y la pulmonar. Entonces vean ahí, ¿verdad?, cómo está ocurriendo eso que les estoy describiendo en esa animación en tercera dimensión. Y por eso es muy importante, ¿verdad?, al momento de que estemos con el estetoscopio, ¿sí?, ocultando el examen físico de los focos cardíacos del paciente, con la mano no dominante, ¿verdad?, tomar el punto a nivel radial, de tal manera de que podamos constatar esa sincronía que hay en todos estos eventos que estamos viendo. Bien, y recordemos que también están los soplos, ¿verdad?, que ya es patología, que va a ocurrir, que sea cuando las válvulas tienen que estar completamente cerradas y quedan un poquito abiertas. Entonces va a haber devolución o regurgitación de sangre, o por el contrario, cuando tenían que estar plenamente abiertas y quedan un poquito cerradas, también va a aparecer algo de ruido, pero eso lo podemos dejar ya para otro video.